Агрегациа атакси аусура хацыркын ҳазҭоу ашықәс 60 мзазы. Иагьамҽханакит ҳтәыла ахи аҵыхәеи. Иакәу амҩақәҵаратә маҵзура ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит иара апассаџьырцәа иахьырҭаху аҭыԥ ахь амашьына иаарласны анеиразы алшара шаԥнаҵо. Данный проект, он даёт возможность не только всем водителям объединиться и получать систематизированные заказы с одного котла, тем самым увеличить свой заработок и тем самым убрать холостой ход. Но это ещё позволяет понизить стоимость поездок для населения. То есть получается, если водитель едет с города, к примеру, на новый район и обратно, он, получается, уже вот эту поездку делит на две суммы. Соответственно, нашим гражданам это становится дешевле и удобнее. Тот же самый алгоритм при поездке из Сухума в Гудауту. То есть туда-обратно он, получается, едет полный, соответственно, и цена будет уже дешевле для людей. Амаҵзура атакси ахаҭарнакцәа ирыӡбеит аиааира иахьыԥшымреи рымш аҳаҭыр азы акциа амҩаԥгара. Уи инақәыршәаны рашәарамза 1 инаркны цәыббра 30-нӡа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа алшара рымоуп амобилтә ҵҵа атакси рныҟәцаҩ иахь аҽҭеҩра. Уи азы дара ирымазароуп Android аҭел Урыстәылатәи аномер ацны. Атакси аҿы аус зуа аветеранцәа ироуеит алшара хәыда-ԥсада азаказ аиура. У нас летний сезон, это самый высокий сезон, и мы хотим сказать всем ветеранам и членам семьи, в которых, к сожалению, герои не вернулись с войны, если сыновья хотят работать и зарабатывать, они могут подключаться. Там, получается, с 1 июня по 30 сентября все заказы, которые они будут получать и работать на всей территории Абхазии, во всех городах, это будет абсолютно бесплатно, без каких-либо выплат и сборов на фирму. Надеемся, что таким образом сможем улучшить социальное положение финансовое этих водителей. Амаҵзура атакси ахаҭарнакцәа аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит Аԥсны аус зуа аветерантә еиҿкаарақәа, Аԥсуа гвардиа, аруаа, Амцахара, Абааш, абаталион Горец аветеранцәеи дареи. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.